Hermanos, un saludo para todos. Miren, vamos a rezar los 100 requiems en latín. Decir que cuando oramos en latín, hermanos, la oración es más fuerte, más eficaz. Una razón, porque el latín es el idioma oficial de la Iglesia Católica. Bien. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Estos requiem los estamos rezando primero por los difuntos que les debemos oración de tantos modos, familias, amigos, conocidos, por los difuntos que esperan nuestra oración, por los difuntos que nos hemos comprometido a orar por ellos, por los difuntos más olvidados, por los difuntos que mueren sin oración, por los difuntos más necesitados de la misericordia de Dios de tantos modos, y por las almas que están siendo juzgadas por Dios en estos momentos, por su eterno descanso. Pedimos, pues, por nuestros hermanos difuntos. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. requiescat in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeterna dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fideli unanime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescat in pace. Amen. Et fidelium inanime per misericordiam Dei requiescat in pace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hermanos, muchas gracias por acompañarnos a rezar. Ahora sí que ya desde la grabación, ¿verdad? Estos requiem que, vamos, tienen una eficacia especial por ser en latín, en fin. Solo decirles, hermanos, decirles que no dejen de pasar, de favor, no dejen de pasar este video para que más gente aprenda a rezar los requiem en latín, ¿de acuerdo? Les agradezco de antemano, ya que la oración en latín, dijimos, tiene una fuerza especial, una eficacia especial, un valor especial para nuestros hermanos difuntos, porque el latín es el idioma oficial de la Iglesia Católica, ¿de acuerdo? Bien, quedamos, hermanos, un saludo. El Señor esté con ustedes. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y permanezca para siempre. Muchas gracias.